Morjen, aula. Ekj frei mie hia wada ver junt to sennen. Ekj sie dankboa fa de Bootschoft, waut Gott mie jejäft haft. Ekj hab stolt aun dit Thema jedocht. Un ekj sie froo fa dise Jeläajenheit. Wan jie de Bibel han, ekj weet nich wuasoo, hia bowen es et eemol een bät schwoa, de Bibelstalen to finjen. Soo, dan ekj doa, wua ekj well. Wan jie de Bibel han, dan kjenn jie de 2. Samuel Kapitel 11 dreien. Doa, wua wie de mieeschte doa sent, un dan een poa aundre Städen uk noch kjikjen. Well wie ons ieescht ons oppnämen toom Jebäd. Gott, wie komen ver die vondoag zemorjes un wie danken die fa disen Dach. Wie danken die, daut wie eene Stund mea vondoag han, soo feelt sikj daut. Un wie froagen, must du ons mootich moaken vondoag, daut wie kjennen dien Wuat aunnämen, soo aus du daut doa hast. Gott, wies du ons, wua daut fält, daut wie wudden kjennen veleicht diene Weisheit un diene Rechtunk aunnämen. Ekj dank die fa dien Wuat. Un ekj froag, muchst du mie halpen to Sied stonen, daut du doa derch mie räden. Wie danken die en Jesu Nomen. Amen. De Nomen fa dise Aundacht es Sind. Fieet een hinja daut Licht. Eensmol, wan wie aun denkjen von hinja daut Licht fieren, dan, ekj denkj foaken aun een Mensch, waut ieescht waut vekjeepen well. No de Welt nu, dan sent see een gooda Jeschaftsmaun, een Mensch, waut et goot vesteit, Dinja to vekjeepen. Dee wudd mau rajcht kjennen Ies aun de Menschen, waut aum Nuadpol wonen, dee wudd mau rajcht kjennen Ies vekjeepen. Un ekj jleew, daut es oba nich gaunz de Woarheit. Eenje sajen, na jo, dee han Ruts un Foatich jekoft un de Mensch doa bie de Städ, dee haft jesajcht, daut wia dit un dit un dit un haud aul dit Ruts jekjräajen, wia aules nie, haft hee nu daut tus un, oh, oba fält aul soont, haft nuscht von daut jekjräajen. Krakjt hinja daut Licht jefieet met aul dise Dinja. Un ekj jleew soone Dinja eensmol. Soo kjemt Sind un well een hinja daut Licht fieren. Jeft soone feine Vespräakjungen. Komm, doot dit. Aul dise Dinja woaren passieren. Ieeschte Spricha rät doavon, von soone Frind, waut dee lijen en äare Baden un dee denkjen sikj ut, aule Sorten Schlajchtet to doonen. Dan loden see aundre en, komm, komm met. Wie haben aul dise schlajchte Dinja doonen un dan kjenn wie aul daut Jelt kjrieen un dan woat et scheen gonen. Oba daut es nich, waut daut Enj von daut es. Sind fieet hinja daut Licht. En Reema Kapitel 13, Varsch 14, daut sajcht, daut wie sellen nich ieescht waut hanstalen, daut et leichta es, daut wie woaren en dise Sind nenfaulen. Opp Huachdietsch sajcht, sondern siehet an den Herrn Jesus Christus und wartet des Leibes. Doch also, dass er nicht geil werde. Wie sellen onse leibliche Natua, wie sellen daut bewoaren. Wie sellen nich ieescht waut reed moaken, daut wie leicht en de Sind nengonen. Ea wie en 2. Samuel nengonen, dan well ekj eene korte Jeschicht metdeelen von waut Gott en mien Läwen de latste Tiet jeschauft haft. Jeit ons eensmol soo, wie sent dankboa, wie sent froo un wie sent mootich bie de Oabeit. Un opp eemol kjemt ieescht waut opp, wua wie kjeenmol aun jedocht hauden. Un opp eemol sent wie doa mank un doo wie ieescht waut, waut wie hauden goot sullt weeten, daut wia nich daut rajchte Dinkj. Well, ekj wudd jleichen to sajen, daut ekj wia sea mootich bie de Oabeit un daut es wua daut passieed. Oba ekj wia dee Tiet nich sea mootich. Ekj feeld enorm väl Druck. Un ekj feeld mie soo, ekj kunn miene Oabeit nich soo goot doonen, aus waut ekj wudd jleichen daut to doonen. Un feeld enorm unja Druck, daut ekj veleicht nich soo goot daut vestonen kunn un wia nich sea dankboa en dee Momenten. Un opp eemol kjeem doa ieescht waut opp en mien Computersystem, waut daut wia nuscht, daut ekj vesoont jesajcht haud, oba daut wia een Error en daut System. Un daut leet mie miene Oabeit bäta ooda leichta doonen, oba daut wia oajch. Un wiels de Computer Error wia, daut wia nich miene Schult. Ekj haud bloos fuaz sullt bekjanen un sajen to mie, weet, hey, daut hab ekj nich jedonen. Daut haft de Computer selfst jedonen. Un ekj weet nich, waut oajch es, oba du wurscht veleicht sellen ieescht wäm sajen, waut et bäta vesteit aus ekj, om daut foadich moaken, daut et nich mea passieet. Oba ekj deed nich. Ekj docht, goot, wan dit noch foaken passieet, dan kaun ekj miene Oabeit väl bäta doonen. Daut es nich miene Schult. Bloos lot et mol foaren, daut es aules fein. Un daut dieed een Stoot, oba opp eemol funk daut hia bennen aun to klappren un säd: "Billy, waut deist du? Du weetst sea goot, jo, daut wia nich diene Schult, oba du weetst sea goot, du haudst et sullt bekjanen. Wuarom latst du et noch emma wada un emma wada passieren?" wia eene sea schwoare Tiet. Ekj wist, daut kunn leicht, wan ekj dit wudd bekjanen, opp eemol haud ekj miene Oabeit loos. Daut kunn leicht, daut mien Wieet wudd mie sea doll sennen un ieescht Grootet oppjäwen ooda ieescht Trubbel jäwen. Een groota Kaumf. Oba ekj schämd mie soo sea, ekj wuag mie daut nich mol miene Fru daut to sajen, waut doa passieet wia. Jinkj schlajcht. Ekj proowd daut to bedakjen. Ekj proowd daut ieescht een Wajch bloos rut to komen, daut kjeena durf daut enwoaren. Gott sie Dank, met een Brooda hab ekj een kjlien bät met daut jerät un äwa jebät. Gott jeef mie Jnod, daut ekj kunn miene Fru von daut aunräden un hab wie uk doaräwa jerät un äwa jebät. Un ekj fua no de Oabeit un ekj bekjand daut to mien Wieet. Un see haud soone groote Uagen, aus ekj daut vetald, waut ekj jedonen haud. See kunn bloos nich jleewen, daut ekj daut jedonen haud. Un ekj kunn seenen, see wia nich sea tofräd äwa aules, waut see säd. Un mie fäld daut, ekj wudd haben veleicht eene jratre Strof jekjräajen, oba see säd bloos: "Billy, go wieda un doo, lot die daut nich noch eemol passieren." Un daut meen ekj soo. Nich eemol mea. Daut, wan et passieet, dan fuaz weeten loten. Un nich noch eemol daut loten derchgonen, soo daut. Gott sie Dank, siene Jnod es väl jrata aus waut mie daut traf. Ekj sie soo dankboa fa daut. Oba waut passieed? Ekj wia en eene orrajchte Enstalunk. Nu kjeem Sind opp un daut kjeem de gaunz hinjarichste, plietste nenn, ea ekj daut wist, wia ekj doa faust. Wia ekj en Loch. Soo es et, jleew ekj, foaken en ons Läwen. Wie wellen nich ieescht waut orrajcht doonen. Wie sieekjen nich vesoont. Oba wie sent veleicht opp de orrajchte Städ, ooda ons Jedanken es veleicht nich doa, wua daut saul sennen. En 2. Samuel, hia es de Jeschicht von David. Sea trurije Jeschicht. Ekj woa een kjlien bät waut aundret proowen to doonen vondoag. Ekj woa daut läsen en Enjlisch un Huachdietsch, oba ekj woa Plautdietsch räden. Soo, well mol seenen, aus dit woat goot utkomen. Wan et nich schauft, dan woa ekj bloos trigj no Huachdietsch äwagonen. Soo, well mol proowen. Soo, to dee Tiet, aus daut Joa derch wia, de Tiet, wua de Kjennich rutjinkj to dän Kjrich, David jinkj verop, soo aus hee emma deed, un deed de Menschen doa nenn leiden en de Kjrich. No, daut es nich, waut et sajcht. David schekjt sien Joab un aul siene Kjnajchte met am un gaunz Israel, daut dee sullen de Kjinja von Ammon venichten un Rabba aunjriepen. Oba David bleef en Jerusalem. David bleef en Jerusalem. Daut wia je oba de Kjennich siene Oabeit un siene Oppgow, hee sull siene Armee doa nenn leiden. Daut wia nich siene Oppgow, om doa trigj bliewen un sajen: "Na jo, jie kjennen foaren, ekj woa hia bliewen." Nä, hee haud je uk Rot jekjräajen von waut von siene Oabeida, daut hee sull tus bliewen, wiels see wia dicht bie jekomen, daut de meist jestorwen wia. Hee säd: "No, du saust nich tus bliewen." Oba daut wia nich Gott siene Rot. Daut wia siene Oppgow, dee to leiden. Hee wia jedocht de Kjennich. Hee wia en de orrajchte Städ. Un dan, aus daut soo owes wia, un David oppstunt von sien Bad, ekj wunda, aus hee een bät onruhich wia. Aus dän een bät soo jinkj, dit es nich en de Bibel. Ekj stal mie daut väa, veleicht es am daut met onjemaklich jewast. Hee wist, hee haud sullt metgonen. Hee wist, hee haud sullt doa sennen. Un nu bleef hee tus. Nu wia hee, kunn hee nich em Bad bliewen, hee stunt opp un jinkj opp de Dak von sien Kjennichshus. Un doa von de Dak, doa kjikjt hee rauf un sitt eene Fru, waut sikj doa boden un wauschen deed. Un de Fru wia schmock, daut hee äa doa sach. Eensmol es et soo, wie sent opp de orrajchte Städ, ons jeit et nich gaunz soo scheen, wiels wie weeten, wie haben ieescht waut veleicht nich gaunz soo goot jedonen, aus wie hauden sullt. Wie sent onruhich un dan kjemt de Sind opp eemol, de Vesieekjunk kjemt. Bosich, wie sent nich reed fa daut. Oba soo wiet es daut eene Vesieekjunk jewast. Ekj weet nich, aus daut bloos eene Sind jewast es, oba daut wia eene Vesieekjunk. Oba waut deed hee met dise Vesieekjunk? Un David schekjt un fruach hinja dise Fru: "Wäa es see?" Un eena säd: "Es dit nich Betseba, de Fru von Uria?" Un hee denkjt doaräwa: "Jo, daut es woll eene befriede Fru." Un hee denkjt doaräwa. Oba de näakjste Varsch wiest, daut hee aul too wiet doabennen wia un haud et hia bennen nich äwawonnen. Nu kjeem daut doa bie siene Dot, wua hee ieescht waut deed. Un David schekjt siene Oabeida un leet äa holen. Un hee wia met äa toop. Dan see wia aul rein jewast von äare Onreinichkjeit. Un lota jinkj see trigj no äa Hus. Nu wia de Sind begonen. Foaken, Gott jeft ons Jeläajenheit. Wie sent en de orrajchte Städ un doa jeft Gott ons Jeläajenheit. Wie sellen doaraun denkjen, wie sellen omwenjen, fuaz ea de Vesieekjunk kjemt. Dan kjemt de Vesieekjunk un Gott jeft ons wada eene Jeläajenheit. Daut es bloos eene Vesieekjunk. Du kaust no mie dreien un du brukst doa nich nengonen. Dan denkj wie eensmol väl too lang äwa un lot daut doa bennen dreien un dreien un dreien. Un daut fieet een hinja daut Licht. Daut woat scheen gonen. Kjeena woat daut enwoaren. Kjeena weet doarom. Bloos du weetst doarom. Doo daut bloos. Daut woat scheen gonen. Du best je doch de Kjennich. Du best je doch dit ooda daut. Die traft daut. Waut emma die jankat, kaust du doonen. Un lot eena daut doa bennen dreien un dan deit eena daut, waut eena nich saul. Un dan de Foljen. Un de Fru, dee wort schwanga met Kjint. Un schekjt David un säd to am, daut see schwanga jeworden wia. Hia komen de Foljen. Eene wundaboare, Gott jesäajende, oba doch een Folj von daut, waut passieet wia. Na jo, nu denkjt David, na, woo kaun ekj hia rut? Hee denkjt noch emma aun bloos daut to bedakjen. Hee es noch nich bat doa, wua hee daut bekjanen well un doavon frie well. Hee well daut noch bedakjen. Dan sajcht hee, un hee schekjt to sienen Oabeida Joab un sajcht: "Schekj mie Uria, dän Hetita." Un Joab schekjt am to am. Un aus hee doa han kjemt, dan fruacht David am: "Woo jeit et met Joab? Un woo es et met mien gaunzet Volkj? Un woo es et met de Armee, met de Striet, de Kjrich? Woo deit et?" Un aus see doavon jerät han, dan sajcht David am: "Soo, nu go no Hus un wausch diene Feet un bät, soo, nu go no Hus un sie mol met diene Fru een bät toop un hab mol veleicht een kjlien bät Meddachschlop un du kaust die nu een bät veräwen." Un schekjt am rajcht een grootet Fast, eene groote Moltiet, schekjt hee doa met am met no Hus. Mien Bilt es, hia es eene romantische Unkes fa die un fa diene Fru. Du hast je doch soo fein jeschauft fa mie doa enne Armee, nu kaust du mol eenen feinen Owent haben met diene Fru toop. Oba daut jlekjt nich. Dit wia David sien ieeschte Plon, om daut to bedakjen. Oba dis Uria, jo, ekj saj daut opp Enjlisch Uriah, ekj weet nich, woo daut mau opp Huachdietsch jesajcht ooda Plautdietsch, oba almost ekj wudd Uriah sajen. Oba hee deed nich doa bie siene Fru schlopen, hee kjemt doa en dän Kjennich sien Hus un schlapt doa, wua aul dän Kjennich siene Kjnajchts schlopen. Hee blift doa noch. Oh oh. Ieeschte Plon nich soo jeschauft, aus waut hee haud wullt. Nich jeklaupt. Soo David dan sajcht, de Menschen komen no David un sajen, daut hee es nich no Hus jekomen. Jo, dan sajcht David, un es en Uriah, best du nich lang wajch jewast, hast schwoa jeschauft un wiet jekomen toom hia? Wuarom best du nich tus jegonen toom doa veräwen? Waut es oajch? Uriah säd oba to David: "De gaunze Volkj von Israel un aul miene Metoabeida, dee sent doa aula em Zelt." Un, na jo, ekj woa hia soo bloos, ekj woa nich jieda Poat von dit läsen, soo jie kjennen et selfst läsen. Un saul ekj nu no mien Hus gonen, daut ekj wudd äten kjennen un drinkjen un mie veräwen un bie miene Fru schlopen soo owes? Soo lang aus du läfst un diene Seel läft, daut kaun ekj nich doonen. Daut schauft bloos nich. Jo, dan es et noch mol soo, wie haben waut oajch jedonen. Un nu haben wie daut jeprooft to bedakjen, oba daut jlekjt bloos nich. De ieeschte Plon, oh boy, nu jeft Gott ons wada de Jeläajenheit. Daut saul je doch gaunz kloa sennen. David, waut deist du? Wuarom hast du daut jeprooft to bedakjen? David säd oba to Uriah: "Bliew hia noch een Dach mea hia un morjen kaust trigj doa han." Soo hee bleef doa noch een Dach. David fäld een kjlien bät lenja Tiet toom äwadenkjen, waut kunn de tweede Plon sennen? Woo kaun ekj daut noch kjrieen, daut et noch passieren kaun, daut ekj nich bruck de Schult un daut et nich openboa kjemt? Soo David neem am wada han un deed met am toop mol eene Moltiet han un hee sach doano, daut dis Uriah wudd sikj noch väl Wien drinkjen, daut hee een bät besopen wort. Soo, nu well hee dän no Hus schekjen. Oba hee deed daut wada nich. Hee bleef wada doa bie de Kjnajchts Nacht. Hee jeit nich no Hus. Uriah wia väl too oprechtich, väl too hanjejäft. Daut schauft bloos nich, hee kunn et nich soo stoakj bedakjen. Soo, een dietschet Wuat, waut wie, een enjelschet Wuat, waut wie dietsch jemoakt haben, eene drastische Idee must hee nämen. Sea drastisch. Daut meent sea iernst, sea, meist nich to jleewen, daut David dit kunn doonen. Hee schrift dan doa eenen Breef un sajcht to Uriah: "Komm, nemm dit Breef to Joab, du kaust trigjgonen." Woo kolt. Daut Uriah dee selwje Breef jenomen haft, waut sienen Doot veuadeelt haud. Daut hee selfst daut metjenomen haud. Woo kolt, woo kunn David, Gott sajcht David: "Dien Hoat es no mien Hoat no." Un hia wia David sien Hoat soo kolt, daut hee rajcht dän Mensch, de goode, feine, wundaboare Oabeida, waut hee doa haud, de Kjnajcht, waut hee doa haud en Uriah, daut hee dän de Doot kunn soo stoakj uadeelen. Hia, nemm die dien ieejnet Uadeel met. Woo kolt. Sind moakt ons kolt. Un de Breef, daut sajcht, daut Joab sull disen Uriah doa gaunz väaren hanstalen, wua et sea jefäadlich wia, un daut hee wudd doa heet en de Kjrich bennen sennen un dan sull aul siene Oabeida trigjkomen. Dän doa veloten, daut hee doa auleen wudd sennen. Daut hee wudd doa stoawen. De latste Plon, waut David doa haud, na jo, aus Joab daut dan kjrieech, dan stald hee doa Uriah doa han un rand, sajcht to de aundre Oabeida, dee sellen doa fuatkomen. Un doa sent väle, waut doa stoawen. Et es nich bloos Uriah, doa sent väle von David siene Soldoten, waut doa stoawen. Waut fa eene huage Kost, waut dise Sind aul jekost haft. David es kolt jeworden. Dise oprechtje Maun es onschuldich jestorwen. Un wesse aundre, waut gaunz onschuldich wieren un nuscht von daut wisten, dee sent uk jestorwen derch dit eene Sind, waut wieda jegonen es. Met daut proowen to bedakjen. Ekj jleew, wie weeten foaken nich, waut passieet to aul dee onschuldje Menschen, waut rom ons sent, von wie Sind begonen, un daut proowen to bedakjen. De aundre Menschen, waut gaunz onschuldich sent, waut fa een Schoden kjrieen dee noch? Ekj denkj aun miene Famielje, aus ekj daut proow to bedakjen. Miene Fru mie ieescht waut aunräden deed un daut opp eemol kjlien bät de Haunt deed, daut veleicht wia ekj onoprechtich jewast met ieescht waut un fuaz oppjeblost un waut denkjst du, ekj sie nich een onoprechticha Mensch. Un waut kjrieen de Kjinja dan von eene, aul dise Jedanken hia bennen haft, woo kaun ekj daut noch wieda bedakjen? Un de Kjinja gaunz onschuldich un wellen Tiet haben un scheen gonen haben un eena soo mootich met an spälen kjennen. Oba eena kaun nich, wiels daut es hia bennen soo schwoa un woat hia kolt. Woo schlajcht woat daut jeit. Waut fa een Kosten. Na jo, dan schekjt Joab een Botschafta to David to sajen, waut doa passieet es, woo dise Menschen jestorwen sent un daut Uriah uk jestorwen es. Un Joab sajcht, na jo, wan David opp eemol doll woat un sajcht, na, wuarom sie jie soo dicht bie de Staut jekomen? Jie wieren noch nich reed fa daut, waut es oajch? Dan sellen see bloos sajen, na jo, Uriah es uk jestorwen. Un daut es, waut David haud wult. Soo, de Botschafta, dee kjemt, un dit es een bät toopjefot, een bät kort, best von dise Varsch, oba de gaunze Jeschicht hast du, ekj kaun daut läsen von de Tiet han to Owes, jo, no de Aundacht. Soo, hee kjemt un hee sajcht daut doa. Un hee bekjant daut un hee sajcht bloos fuaz daut Uriah es uk jestorwen derch dit. Varsch 25, dan David sajcht to de Botschafta, na, du saust trigjgonen no Joab un soo dit sajen. Lot die daut nich schwoa woaren un schwoa opp däm Hoat sennen. Wiels weetst du waut, de Schwieet, dee moakt een Mensch doot, krakjt soo leicht aus de aundre. Daut es to weeten, von de Kjrich es Menschen woaren stoawen. Wie weeten, daut passieet. Got bloos wieda em Striet, moakt junt doa stoakj un sie jetroost. Moakt dän doa Moot, daut hee saul noch nich oppjäwen, daut woat aules okay woaren. Soo, nu es David doa gaunz kolt un sajcht soo: De Mensch es doot, miene Sind es nu bedakjt, doa brukt nich mea von daut ieescht Trubbel komen von daut, daut es aules goot. Soo, nu sie mootich un got wieda em Striet. Un kjrieech. Un aus Uriah siene Fru daut hieed, dan deed see de Tiet, wua see fa äa Maun eene trurije Tiet derchgonen. Ekj weet nich krakjt, waut et mott jesajcht. Ekj wudd sajen bejaumren, oba ekj jleew, daut es nich krakjt daut rajchte Wuat. Dee trug sie Leid um ihren Eheherrn. See neem de Tiet, wua see fa am lieden deed, fa am roaren un gaunz schwoat aunjetrocken wia fa am. Un aus de Tiet derchjefieet wia, dan schekjt David un sajcht: "Soo, nu komm, nu kaust du eene von miene Frues sennen. Komm en mien Hus nenn." Soo, nu es et aules gaunz bedakjt. Daut es je dan noch gaunz normal, daut see dan wudd David sien Kjint han. See wia je nu siene Fru. Aules bedakjt. Kaun hee von doa wieda gaunz ruhich wieda gonen, nich? Eensmol felt eena soo, soo, nu hab ekj daut aules jedonen, daut es aules bedakjt. Aul dee Menschen, waut werkjlich aum wissen, waut doa kunn passieren, waut doa passieet sent, dee sent entwäda gaunz aun miene Sied, soo wiet daut dee kjennen daut nich openboaren, ooda dee sent aule doot, dee hab ekj fuat. Kjeena durft daut auntwuaden. Oba waut es hia bennen? Waut sajcht Gott en sien Wuat? En 4. Mose 32, Varsch 23 sajcht et, besonda daut latste Poat, daut dee sellen nich jleewen, daut woat wieda gonen, wiels wie sellen fa secha weeten, onse Sind woat openboa woaren. Wie kjennen daut nich soo sea bedakjen. Daut woat openboa woaren. Wan nich nu fuaz, dan opp dän Dach, wua wie ver dän Jerechtsdach komen, dan doa woat daut. Wan et ver daut nich woat, doa woat daut. Daut kjemt een Dach, daut woat openboa woaren. Väl bäta es daut, wan eena daut fuaz bekjant, Buss deit, un de Wajch jeit nich wieda daut bejeit. Väl bäta. Waut passieet hia? En Jakobus Kapitel 1, doa rät et von, daut ieescht es de Mensch vesocht, von dee met sienen ieejnen Vestaunt, un dee Dinja, waut dän aulmols jankat hia bennen, von Gott sienen Wajch wajchjelakt kjricht. Dee deit et hia bennen aul. Daut passieet ieescht. Dee denkjt, dee es ieescht wua en Jedanken, ooda dee kjikjt ieescht wua han, wua dee nich wudd sellen kjikjen, un doa fangt et aun. Eensmol, wie jäwen ons Fient väl too väl, na? Wie sajen, dee haft väl too väl jedonen. Väl es et ons selfst, waut daut jedonen haft. Daut es nich ons Fient. Wie jäwen dän väl too väl Rajcht. Oba wan de Sind ieescht empfangen es, kjemt de Sind, sorry, wan de Lost ieescht empfangen es, doa kjemt de Sind. See, David docht ieescht äwa, ea hee schekjt fa äa, daut see sull komen. Hee docht ieescht äwa, wäa es see? Oh, see es soo befriet, veleicht saul ekj nich, nu oba mie jankat daut dan uk noch. Na jo, dan schekjt hee, hee docht väl too lang äwa. Ieescht denkjt eena äwa dise Sind, ea daut ieescht Sind woat, oba wan de Sind ieescht volkomen es, kjemt de Doot. Wan wie wieda en 2. Samuel, daut näakjste Kapitel läsen, dan seenen wie doa, daut David sien Kjint, daut must stoawen wäajen dise Sind. De Doot wia veuadeelt wäajen de Sind. De Foljen, dee komen. Wan eena daut bedocht haft ooda nich, de Foljen, dee komen. Doa kaun eena nich von fuat. En Psalm 51, wie kjennen seenen, daut David werkjlich Buss jedonen haft. Hee sajcht to Gott: "Doo die nich mea wajchdreien von mie." Sorry, hee sajcht: "Doo dien Jesecht wajchdreien von miene Sind. Drei die von doa fuat. Doo de Sind utlaschen, waut ekj begonen hab. Moak hia bennen een reinet Hoat." See, hee wist, sien Hoat wia väl too kolt jeworden. Daut wia oajch. Hee fruach Gott: "Moak hia wada een freschet, een reinet Hoat. Halp mie, daut mien Jeist kaun wada oprechtich sennen." Un dan sajcht hee hia: "Doo mie nich von diene, na, von diene Nähe, schmiet mie nich wajch von die. Lot mie wada dicht bie die komen. Doo dien Heilja Jeist nich von mie fuatnämen. Jeff mie trigj wada dise Fräd, waut ekj en miene Radunk hab jehaut. Jeff mie daut wada trigj, mie fält daut." Daut es een von onse gaunz jratste Jewäaren, waut wie haben, es de Fräd, waut wie en de Radunk haben un waut wie doa kjennen haben. Oba de Sind un de schlajchte Jewessen, dee stälen daut fuat von ons. De Sind, dee prooft eenen hinja daut Licht to fieren. Wan du dit woascht doonen, dan woat et scheen gonen. Oh, oba deit eena daut bloos, dan weet eena daut fuaz, daut jeit nich soo scheen. Maun, daut es schod. Wuarom hab ekj daut jedonen? Oprechte Buss es nich bloos, daut eena daut oajch ooda schwoa es, wäajen de Foljen, waut jekomen sent. Na jo, nu hab ekj dit jedonen, ah, nu sie ekj mie noch oabeitloos, ooda nu es dit passieet un nu, you know, hab ekj Trubbel hia, ooda nu es dit ooda daut. Daut es nich rajchte Buße doonen, von eena bloos wäajen daut well waut aundret han. Opprechte Buße es von eena daut kaun sennen, dit haft mie von Gott jetrant. Daut es waut mie schod es. Gott, muchst du mie vejäwen, daut dit Vehältnis wada kunn soo sennen aus et ieescht wia. Ieescht emol, aus ekj un Annie noch mol hauden jeholpen met daut Jesank leiden fa de Sindachschool, dan hab wie een poa Mol een plautdietschet Leet jesungen. Daut Dak es rauf un de Wenj sent dol, nu es doa aules to seenen. Un daut es woo wie sullen sennen. Daut Dak saul doa fuat sennen. Doa saul nuscht tweschen sennen, tweschen ons un Gott. De Wenj saul dol sennen. Doa saul nuscht tweschen sennen, tweschen ons un onse Metbreeda un Sestren. Oba daut kunn veleicht uk too wiet gonen. Ekj haud een poa Mol, ea ekj dise Aundacht sull brinjen, hab ekj een sea domme Droom jehaut. Ekj dreemd twee Mol hinja daut aundre, daut ekj hia ver kjeem onen Hamd. Ieeschte Mol wia ekj aum Wajch hia han un ekj saut doa hinjen un wort ekj en opp eemol, ekj haud kjeen Hamd aun. Un nu sull ekj, Pastor Wiebe haud de Aunleitunk jemoakt un nu sull ekj no väaren komen, oba ekj haud kjeen Hamd. Daut wia sea, sea onjemaklich. Daut tweede Mol, ekj wia aul hia aul väaren, ea ekj daut en wort, ekj haud dise Waniek aun, oba kjeen Hamd doa unja. Daut jinkj sea schlajcht. Vondoag hab ekj, jleew ekj, 10 ooda 15 Mol nojeseenen. Hab ekj mien Hamd aun? Jo. Miene Fru haft uk eemol jesajcht, jo, du hast daut Hamd aun, daut es aules goot. Oba doa saul nich Wenj sennen tweschen ons. Doa saul nich Dinja sennen. Ekj weet, de Tiet waut ekj met jekjamft hab, daut ekj dit sull bekjanen, ekj wist, ekj sull, un ekj kunn et nich. Ekj hab väl von junt nich en de Uagen jekjikjt. Un ekj wist, doa wia waut tweschen mie un junt, un doa wia waut tweschen mie un Gott. Un wia schwoa, junt en de Uagen to kjikjen, wiels ekj wist, waut hia bennen wia, waut hia bennen wia un waut ekj jedonen haud. Wia schwoa. Woo wundaboa daut jeit, wan eena kaun dän Näakjsten en de Uagen kjikjen, un froo, un mootich. Un daut sajen, daut waut hia wia, daut es bekjant. Buße hab ekj jedonen. Gott sie Dank, hee haft mie vejäft. Eensmol kjemt de Sind no eene Staut, wua eena daut nich well han. Oba eensmol es daut gaunz aundasch, wan wie doaraun denkjen aun de Jeschicht von Balaam, hee wia gaunz aundasch aus David. De Profeet Balaam, dän jankad daut Onopprechte to doonen. Dee wull daut, wiels hee wist, wan hee daut bloos kunn doonen, dan kjrieech hee mol eene goode, goode Betoolunk. Dan wudd dis Kjennich am sea väl Jelt, un ekj weet nich mol waut aules dee wudd am jäwen, oba de Kjennich Balak wudd am Grootet jäwen. Dän jankad daut Onopprechte to doonen. Oba schlieslich hee säd, no, hee wudd nich, Gott sajcht, ekj saul nich, na jo. Un sajcht Balak, na jo, dien Gott mucht nich een sea feina Gott sennen. Dee haft die trigjjehoolen von aul dit, waut ekj die wull jäwen. Waut von Gott du hast, na jo, daut es schod. Un mie hieet sikj daut meist aus Balaam wudd jesajcht han, jo, daut es schod. Aul daut Jelt, daut wudd scheen jegonen han. Gaunz daut Jäajendeel. Wiels wie weeten lota, wie hieren daut uk von Balaam nich krakjt doa waut Schlajchtet jedonen haud, oba wie weeten, wiels daut sajcht, waut von Schlajchtet hee lota jedonen haft met dee Enfluss. Lot dee bloos diene Frues befrieen. Lot dee mol bloos dit enloden to Aufjettarie un aul soone Dinja. Soo, dee es doch noch onopprechtich jewast. Aus ekj jinja wia, mie jinkj meist nuscht bäta aus daut ekj wudd kjennen fa miene Sestren ieescht mie vestäakjen, besonda miene eene Sesta, Utje, see, ar es sea leicht to grulen. Un ekj proowd mie ieescht waut to vestäakjen, wan ekj wist, see wudd meist boolt komen, un dan ieescht waut rut hupsen un brellen. Un see breld un hupst un rand fuat. Un daut jinkj oba scheen. Sind prooft ons doa to kjrieen, von wie nuscht aun daut denkjen. Nu, miene Sesta Utje, von see daut uk wist, wua ekj wia, ar wudd dan uk noch jegrult han. Oba von wie weeten, du hast Sind, krakjt doa, pauss opp, go doa nich dicht bie, soo aus daut en Reema 13 sajcht. Moak die nich ieescht waut reed, daut du doa en de Sind nenjeist. Du weetst aul, du hast Sind, na, bliew doavon fuat. Daut es nich, daut wie brucken Räajel moaken, een Christ saul dit nich doonen un dee saul dit un dee saul nich daut. No, eena weet sea goot selfst. Eena weet sea goot selfst, wua eena to schaufen haft. Na jo, wan eena Trubbel haft met, daut eena vesocht woat met Alkohol, dan weet eena sea goot, soo owes saul eena nich dicht bie de Bars verbie gonen. Daut es je gaunz kloa. Wan du Vesieekjunk hast doavon, go doa nich dicht bie. Ooda go nich em Beastua nenn. Ekj weet nich, waut een Christ doa bennen saul un mott doonen, oba na jo, doa saul eena vesecha nich nenn gonen. Waut wudden wie doonen, wan wie werkjlich wudden daut aunnämen, waut Petrus en sienen ieeschten Breef en Kapitel 5, Varsch 8 sajcht? Hee sajcht: "Siet kloa em Vestaunt, pauss opp. Wiels ons Fient, dee jeit rom soo aus de Leew. Dee well ons jriepen, dee well ons kjrieen." Wan wie doaraun dochten, daut hia hinja een Leew, doa wia een Leew, waut doa romsield. Ekj jleew, doa wudd kjeena hia bennen sennen. Wan wie daut wisten, daut doa dicht bie dee Akj, ooda doa en de aundre Stow, ooda doa en dee Hus, ooda doa en, wua emma daut es, wan wie wisten, doa wia een Leew, een willa Leew, waut ons, een Leew, sorry, nich een Leew, een Leew, waut ons jriepen wull. Een willa Leew es veleicht nich schlajcht, oba een willa Leew, waut ons jriepen wull. Ekj jleew, doa wudden wie nich dicht bie gonen. Na jo, oba Satan kaun sikj soo auntrakjen aus een Enjel von Licht. Dee fieet ons hinja daut Licht. Daut sitt eemol soo goot. Daut es soo fein, wan wie met Breeda un Sesta un Herren kjennen Dinja metdeelen un sajen: "Ekj hab soone Idee. Ekj hab soone Idee jehaut. Ekj jleew, daut wudd veleicht een goodet Dinkj sennen." Un dan opp eemol sajcht de Brooda: "Weetst du waut? Veleicht hast du nich aun dit ooda daut jedocht. Mie sitt et soo, daut mucht daut kunnen goot utkomen, oba ekj jleew, du hast nich aun dit ooda dit. Ekj jleew, daut brinjt väl too väl Trubbel met dit un daut." Oh Maun, daut jeit schlajcht eemol, wan eena soone Norecht kjricht, nä? Wan eena daut soo hieet, daut wudd scheen gonen. Na jo, gaunz kort, een Frint funk mie opp un fruach, aus soone Sort Foatieja en Mexiko goot to vekjeepen jinkj. Wia äwent jistren soo Owes, een Frint funk mie dän jankat ieeschten Wajch un weet extra Jelt to vedeenen. Hee säd: "Ekj hab eene Jeläajenheit, gaunz billich dit Koa to vekjeepen. Un ekj wunda, waut denkjst du, en Chihuahua jeit soon Foatich to vekjeepen?" Un aus hee daut ieescht säd, waut von Joa daut wia un waut von de Sort, ekj säd bloos: "Daut jeit mie sea leet, die daut to sajen, oba soon Foatich, du woascht daut nich doa sea goot vekjeepen kjennen." Un ekj kunn daut fuaz hieren, dän jinkj daut schlajcht, daut hee daut direkt daut jesajcht haud, oba doch, hee säd: "Weetst du waut, daut es bäta, daut du mie daut sajchst, enne Städ daut ekj daut kjeep un dan daut nich loos woa." Soo, dankscheen fa daut sajen. Oba krakjt soo es daut en jeistliche Dinja. Dinja komen opp un wie haben veleicht eene goode Idee, wie jleewen, daut es goot. Oba deel wie daut met, dan sajcht een aundra: "Dit un dit, daut woat nich soo daut utkomen, soo aus eena daut denkjt." Ons fält daut eemol, wiels Satan well ons hinja daut Licht fieren. Oba Jesus es daut Licht. Wan wie met Jesus sent, dan bruck wie nich hinja daut Licht jefieet woaren. Ieeschte Johanes es gaunz kloa, wan wie onse Sind bekjanen, dan kjenn wie em Licht waundlen, soo aus hee em Licht es. Woo väl bäta daut es. En Johanes Breef sajcht et, daut steit en Kapitel 10, Varsch 10, daut een Dieb, een Stäla kjemt fa nich aundasch aus bloos to stälen, to venichten un to ombrinjen. Oba Jesus sajcht: "Ekj sie jekomen, daut jie kjennen daut Läwen un daut volle Läwen haben." Doawäajen es Jesus jekomen. Daut es nich hinja daut Licht. Daut es nich plietsch met daut. Daut es gaunz op. Na jo, Jesus, kjenn wie sajen, hee wia nich gaunz openboa met aules, waut wudd passieren. Oba hee säd, ea hee jestorwen wia, daut hee wudd stoawen. De Menschen kunnen daut bloos nich vestonen. Wie kjennen sajen, na jo, oba aul dee Dinja, woo schauft daut, daut Jesus jestorwen es un nie sent miene Sinden vejäft, derch sienen Doot, woo schauft daut aules? Well, doa sent veleicht eenje Dinja, waut wie nich krakjt 100 Prozent vestonen kjennen. Oba wie weeten, onse Sind haft de Doot veuadeelt. Krakjt soo aus David siene Sind haud ne Doot veuadeelt. Oba Jesus haft et betolt. Gott sie Dank, daut wie daut nich selfst brucken betolen. 1. Petrus 2, Varsch 22 sajcht, en daut rät hia von Jesus, waut kjeene Sind jedonen haft. Doa es uk kjeene Plietscherie en siene Mul. Wan hee rät, hee rät de Woarheit. Hee prooft nich Menschen hinja daut Licht to fieren. Em näakjsten Kapitel, Varsch 3, Varsch 10 sajcht et, de Mensch, waut ne Leew haft, nich ne Leew, hia es et werkjlich Leew, waut Leew haft fa Läwen un well goode Doag seenen, lot dän siene Tung trigjhoolen von schlajchte Dinja räden un siene Leppen, daut dee nich aundre hinja daut Licht fieren. Lot dän daut no soone Dinja oppaussen. Een wundaboara, gaunz kloa jesajcht, een Spruch, waut sajcht, es dit. Sprüche 28, Varsch 13. Opp Huachdietsch sajcht et, es dit: Wer seine Missetat leugnet, dem wird's nicht gelingen. De Mensch, waut siene Sind bedakjt, dän woat et nich goot gonen. Besondasch hia bennen jeit et schlajcht. Daut kjemt rut en siene Verhältnisse met aundre Menschen, en sien Läwen. Doa sent väle Dinja, waut passieren, derch Dinja proowen to bedakjen. Oba dee, waut daut bekjant un daut doalat, see, daut eene Dinkj, daut to bekjanen un dan daut wada to doonen. Un dan daut to bekjanen un dan daut wada to doonen. No, daut es nich, waut et hia sajcht. Daut sajcht bekjanen un dan daut doalat. Dee Mensch woat vejäwen un Barmherzigkeit kjrieen. Ekj, met miene Dochta, wie han, miene Eltsta, wie han een poa Varsch utwendich jelieet un een von dee es: "Tut Buße, denn der Himmelreich ist nahe herbeigekommen." Daut sajcht: "Kjieet die om, wiels Gott sien Himmelreich es hia." Ooda daut es gaunz dicht bie jekomen. Un ekj hab jefroacht: "Waut meent daut, von eena Buße deit?" Un en äare Wieed sajcht see, daut von eena es von Gott wajchjegonen un dan woat eena daut en un dreit eena om un jeit trigj. Een wundaboaret Bilt. Eena es waut Schlajchtet nenjegonen, eena haft Sind begonen, un eena bekjant daut un lat daut doa un dreit om un jeit trigj de rajchte Wajch. Daut es een väl bätra Wajch. Na jo. Eena wudd kjennen hia lang räden. Ekj docht, ekj hab jesajcht, daut vondoag wudd eene gaunz korte Aundacht sennen, oba Gott haft eensmol aundre Ideeen. Wan wie ons dit Dinkj seenen, dan weet wie krakjt fuaz, waut et meent. Entwäda ekj hab waut jewonnen, ooda ekj hab bloos waut onneedich aufjeräten von Kaffeekuffel, nich? Oba wie weeten aule, waut et bediet, nich? Boolt es Frulinj bat hia. Oba dit Joa han see waut aundret jedonen. Un ekj wist daut nich. Dit Joa haft Tim Hortons daut soo jemoakt, daut aun beid Sieden kaun eena ieescht waut jewennen. Soo, bie de Oabeit hab ekj tweemol sest een Koffe jekjräajen von Metoabeida. Un ekj haud bloos aun eene Sied een Hecht jedreit. Un nu Friedach soo owes wort ekj daut en, daut de aundre Sied uk waut haud. Un soo es et foaken en ons Läwen. Gott haft ons aules jejäft, waut ons fält, toom oprechtich un gottseelich läwen. Un een oprechten Waundel hia opp Ieed han. Hee haft ons aules jejäft. Oba foaken sent wie bloos, ooda weet wie bloos äwa waut von daut. Wie weeten nich äwa de aundre Sied. Daut es väl mea, waut Gott fa ons haft, aus waut wie werkjlich weeten. Gott haft soone Dinja vestoaken en sien Wuat, daut wie sellen daut sieekjen. Daut es nich hinja daut Licht jefieet. Daut es gaunz aundasch. Daut Licht es hia un hee well daut openboaren fa ons. Oba hee well han, wie sellen sieekjen. En Matäus 7, daut sajcht: "Froacht, dan woat junt jejäft. Sieekjt, dan woa jie et finjen. Klopt aun, woat de Däa woat opjemoakt fa ons." Gott haft ons aul aules jejäft. Wie brucken nich hinja daut Licht jefieet woaren. Wie kjennen Licht waundlen. Von de Dinja aufkomen, wie han Breeda un Sestren em Herrn, waut ons methalpen kjennen. Un daut gaunz Wichtichste, wie kjennen Tiet em Jebäd nämen, Gott selfst direkt froagen: "Wurscht du mie daut openboaren? Es doa irjent waut hia, waut ekj nich see? Du best dee, waut Weisheit haft. Mie fält Weisheit. Gott, muchst du mie daut openboaren?" Un wan wie en Efeesa läsen, Kapitel 4, daut sajcht: "Lot dän oolen Mensch doa, trakj dän ut un doo dän nieen Mensch auntrakjen." De Dinja, waut ons trigjhoolen, woa wie dee doa loten un omdreien. En Hebräa Kapitel 12, Varsch 1, met dit well ekj schluten. Daut sajcht: "Un lot ons aule Dinja, waut ons trigjhelt, aul dee schwoare Jewichta un de Sind, waut ons soo leicht aunjriepen deit, woa wie daut doa trigjlajen, ooda doa hanlajen, un woa wie disen Reis rannen met Jeduld, waut Gott fa ons jelajcht haft." Lot ons oppstonen toom Jebäd. Gott, wie danken die fa dien Wuat. Wie froagen, muchst du ons säajnen vondoag, muchst du ons halpen, daut wie kjennen seenen, wua sent wie hinja daut Licht jefieet? Es doa irjent waut? Gott, halp du ons, daut wie kjennen de Dinja bekjanen, ea daut too lot woat. Halp du ons, daut wie kjennen em Licht waundlen, soo aus du em Licht best. Gott, wie danken die fa dien Wuat, daut et soone wundaboare Spieejel es, wua wie kjennen ons selfst doabennen seenen, waut wie han selfst jedonen. Gott, wie froagen, muchst du ons säajnen, muchst du ons mootich verwoats halpen to komen un en dien Licht to waundlen. En Jesu Nomen. Amen. Dankscheen fa Aunhieren. Mucht Gott ons säajnen.